Biya kamal ka Nuer Online TV channel tukon ka lera mi jadid gwasame lera bana lingane lera dana inshallah kume Sudan chicken duer chicken lar jen biya jawre biya linki biya video de biya jigwich gwa dana lar kan apologitan kan ida kona lar ka duer mo chi kume mendit kur RSF, Rapid Support Force, jaram dana lar apology ki jaram dan la duer lera kum South Sudan kan ji South Sudan dia lera kan malich ki lera ka duer ka tai cha South Sudanese cha na ka je re wi kawan madene ka Jazeera State edini Sudan and ram ko apologize she she Ramadan la kur Sudan ki kur dini Sudan jaram kula ta dor inshallah RSF kan ko apologize la larone ki apology shana je linkel minga to Arabic dio je bi shulinga gwa wanatan. كفاية فساد يا أخي، كفاية دمار يا أخي. الحاجة الثانية موضوع الكنابي، جنوبيين قتلهم ما جديد، ذبحهم ما جديد، قتلوا منهم ملايين أكثر من 50 سنة قتلوا فيهم، وما أول مرة تحصل، حصلت في المظاهرات، حصلت قبل كده، ذبحوهم جنوبيين. احنا والله بنعتذر لكم يا اخواني، نعتذر لكم نيابة عن الشعب السوداني، الشعب السوداني مش بتاع الامتيازات، انا الشعب السوداني اللي بيشبهكم وبتشبهوه، اللي بيحس بألمكم وتحس بألمه، احنا من انا نعتذر لكم نيابة عنه. اخيرا انا بختم بالديناصور حقكم وعرابكم كرتي. بالمناسبة احنا متابعينك وعارفينك، انت نازل في الكلية الحربية، انت جاي الوادي حقكم وادي سيدكم، انت واحمد هارون وسام عبد الله والسجم حقين معاكم ديل، عملت قواعدك في سكرري وبديت شغلك، لكن تبقى غلطان. السلطة دي ثانية يا صاحبي ربنا نزعها منك، ينزع يؤتي من يشاء وينزع، لأن النزع صعب، نزع صعب. الآن الجزاف اللي بجاسفة ده ما نزع، انت اتنزعت منك يا صاحبي. وصيت لكم يا شابس يا أسود يا دعم سريع وكل اخوانكم المساندينكم، ناس انا هم نشيل معنويات تكون فوق، والحمد لله الان عندكم انتصارات. الليلة في 4 معارك، الليلة دي في بحري في 4 معارك، في مدرمان في كم معركة، الحمد لله كلها كسبتوها. ارموا قدام بس والخير جايكم ان شاء الله. وما تنظر لي لخشوا بشارع شارع الانقاذ ولا خشوا بشارع الماعونه، خشوا القيادة، ولا القيادة ما حيتمتعوا فيها والاشارة ما حيتمتعوا فيها. انا دايركم تفكروا انا احنا نستلم شنو، انا احنا نستلم شنو، مش تشال يستلموا مننا شنو، لا انا احنا دايرين نستلم شنو. ترمي قدام، نظرتك تكون لقدام، نظرتك تكون قدام هناك، وهناك ده معروف وين. احنا بنموت قدام ما بنموت ورا. انا gwaya ajen sha lingo kutoka Arabic gwasame lara jen ena. To our dear South Sudanese brothers, we truly apologize to you. We apologize on behalf of the Sudanese people, the real Sudanese people, not the privileged class. On behalf of the Sudanese people, the one who resemble you and you resemble them, the one who feel your pain and you feel their pain, we apologize on their behalf. Lar kana malech ki apology kata dan in cha South Sudanese shagana kaja jen malech dana chalar ngoda kum Sudanan kwala goro no dong de apologize ke dong de do da lar ngoda telmi kana lar na me jen dana gor de nyoga yakel ke kui apology dana inshallah de jen kor dana ke Rapid Support Force shude shale General Mohammed Abdan Daglo Kimiti Ramadan and ko apologize on behalf of Sudanese people ko apologize ke kui nene ke na me jen dana gor de nyoga yakel and biata kamal. Bye bye.